Эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон дӕр та хъӕздыг рауад цаутӕй, фӕлӕ хъӕутӕм цы фарстатӕ хауынц, уыдонӕй уал райдайӕм. Ивгъуыд сӕрды нӕм Ольгинскӕйы хъӕуы цӕрджыты хъаст ӕрбайхъуыст, сӕ доны хӕтӕлтӕ уыдысты ивинаг. Бирӕтӕм сӕрды дон хӕццӕ дӕр нӕ кодта. Мах уӕдӕй нырмӕ хъуыддагмӕ нӕ цӕст дарӕм. Доны хӕтӕлтӕ ивын райдыдтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ та дзы ныр фӕзынд ӕндӕр фарста. Куыстытӕ ӕгӕр ныддӕргъвӕтин сты. Цӕмӕн афтӕ рауад, уый базонынмӕ Ольгинскӕмӕ араст не сфӕлдыстадон къорд. Хуасдзауты Алинӕйӕн ныхасы бар. Ольгинскӕйы Орджоникидзейы уынджы ныртӕккӕ ивынц доны хӕтӕлтӕ. Хъӕуы зӕронд дондзӕуӕн системӕ рацаразыны куыстытӕ райдыдтой дыууӕ азы размӕ. Ныридӕгӕн ног хӕтӕлтӕ сӕвӕрдтой хъӕуӕн йе мбисы. Сӕ диаметр алы уынджы дӕр у алыхуызон. Хъӕуӕн йӕ астӕу уӕрӕхдӕр, иннӕ уынгты та къаддӕр. Хъуамӕ фидӕны адӕммӕ дон иухуызонӕй цӕуа. Доны хӕтӕлтӕ ногӕй ивӕм. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ фӕуыдаиккам ӕстдӕсӕм азы. Фӕлӕ хца ныддихтӕ кодтой ӕмӕ нудӕсӕммӕ дӕр ма дзы баззади, ӕмӕ дзы ссӕдзӕм азы дӕр уыдзӕни ноджыдӕр куыстытӕ. Уыдон та нӕ хабӕрттӕ скодтам дзы хъӕуӕн йе рдӕг. Мӕнӕ ма дзы уӕллаг фарсӕн дыууӕ уынджы Мэры архайӕм. Ольгинскӕйы хъӕуы доны фӕстӕ ахсджиаг рагӕй у, куы сӕм ӕппын нӕ калди, куы та зына-нӕзынайы, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ хӕтӕлтӕ базӕронд сты. 1960 азы ивд нӕ уыдысты. Кӕм згӕ систы, кӕм та змисӕй байдзаг сты. Хъӕуы иу хайы адӕммӕ хаттӕй-хатт дон нуазынмӕ дӕр нӕ уыди. Ног дондзӕуӕн системӕ кӕй хӕдзӕрттӕм бауагътой, уыдонӕн сӕ хъуыддаг дзӕвгар фӕхуыздӕр ис. Дон стиралнимӕ ардӕм нал хӕссӕм, ӕмӕ цъырттытӕ-иу ракалди. Ӕмӕ-иу ӕхсӕв уомӕ бадтыстӕм хӕммӕртӕ мӕ сыхагимӕ, Елойты Фатимкӕимӕ. Ӕмӕ-иу фондз сахатыл кӕд-иу гыццыл ракалди, уӕд та-иу уӕртӕ боцкъатӕ ӕрӕмбырд кодтам. Афтӕ ахӕм цард фӕкодтам. Мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, Уӕрӕсейы ӕлхӕнгӕ кӕнынц дон, мах дӕр нӕ удӕй ӕлхӕнгӕ кодтам уыцы дон. Нӕ удӕй. Бӕллиццаг уавӕры не сты, зӕронд системӕйӕ чи пайда кӕны, уыдон. Бирӕ азты дӕргъы тухӕнтӕ кӕнынц. Ирдын мын афтӕ кӕлы дон, нӕ къӕсӕртӕ нӕм афтӕ фӕцӕуы. В общем, тынг тухӕнтӕ кӕнӕм. Насостӕ сывӕрдтам мӕ насосты фӕрсы гыццыл нӕм дон фӕхуыздӕр вӕййы. Нӕм кӕд мӕнӕ къахынчонӕм кӕд рауазиккой мӕнӕ рӕсӕвидчӕ бӕхдон. Ольгинскӕйы дондзӕуӕн системӕ ивын райдыдтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Хъӕуы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ ныддӕргъвӕтин сты ӕхцайы фӕрӕзтӕ афойнадыл кӕй нӕ радих кодтой, уымӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ кусджытӕ цух бӕргӕ не сты. Фарон ахӕм уавӕр уыдис, ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ сӕрвыстой ӕхца, фӕлӕ республикӕ та сӕвӕрдта, бюджеты уыди ӕхца, ӕмӕ уӕддӕр баныхас кодтам, парламент дӕр йыл схъӕлӕс кодта, цӕмӕй цы хца сӕвӕрдтой, уыдон радтой, чи кусы, мӕнӕ промбурводӕн, цӕмӕй сӕ куыст ма лӕууа, ма къуылымпы кӕной, уый тыххӕй. Ольгинскӕйы дондзӕуӕн системӕ ивыны куыстытӕ хъуамӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уой 2009 азы. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Доны хӕтӕлтӕ баивыны фарста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у ӕгас республикӕйы хъӕуты дӕр. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ йӕ фембӕлдты рӕстӕг цӕрджытӕ арӕх бахатынц уыцы курдиатимӕ. Сюжетӕй куыд базыдтам, афтӕмӕй сӕ Ольгинскӕйы ивын райдыдтой. Бӕлвырддӕр ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстаты тыххӕй аныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам хъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Таймуразы. Таймураз, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз уӕд. Сюжетмӕ бакастыстӕм, исты бафтауинаг ма дӕ? Уын цӕмӕй бафтаудзӕн нӕ ныфс, уӕддӕр вӕрӕм ацы аз дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ цӕмӕй уой ӕмӕ куыст дарддӕр ма лӕууа ӕмӕ куыст цӕуа, цӕмӕй къуылымпы ма кӕной ӕхцайы фӕрӕзтӕй, уый тыххӕй. Уый нӕ ныфс дарӕм иуыл. Ныртӕккӕ хъӕуы ӕрдӕг хӕтӕлтӕ баивтой, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй. Ер дарддӕр иннӕтӕ та ивинаг сты ӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕ федералон бюджетӕй ист цӕуынц. Проект ӕнӕхъӕн хъӕуӕн дӕр конд у. Ерма ис бафтауӕн ӕмӕ ӕнӕбар ӕрлидзджытӕ чи уыдысты Хуссар Цӕгатӕй, уыдонӕн цы зӕххы гӕбӕзтӕ радих кодтой, уыдон сӕхи тыхтӕй скодтой, бауагътой дон сӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕ проекты уый нӕй. Нӕ фӕндыди, цӕмӕй фӕнды райсом бон дӕр ӕй архайдзыстӕм, цӕмӕй уыдонӕн дӕр сӕ хӕтӕлтӕ баивӕм. Дон сӕм бауагътам ног. Хӕтӕлтӕй сӕм дон бауагътам, фӕлӕ уӕддӕр сӕ сыхты цы хӕтӕлтӕ цӕуынц, уыдон уже сты зӕронд, стӕй алыхуызӕттӕ кӕмӕн гыццыл у, кӕмӕн гыццыл стылдӕр у, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон уыди, афтӕ сӕ кодта. Ӕмӕ тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Нӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр баивӕм. Фӕлӕ проекттӕ не сты ӕмӕ райсом бон иуылдӕр дзурын хъӕуы. Кусут уыцы хабарыл дӕр. Емӕ кӕд ӕркӕсинаг фарстатыл ныхас кӕнӕм, уӕд ма хъӕуы цавӕр фарстатӕй ӕппӕты ахсджиагдӕртӕ? Хъӕуы ахсджиаг нӕ дзы бирӕ фарстатӕ, афтӕ йӕм лӕмбынӕг сӕм куы ркӕсай, фӕлӕ нӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр цы кусой, уыцы фарста дӕр тынг ахсджиаг у. Скъолайӕ рацӕуынц ӕмӕ сӕ рӕстӕг куыд ӕрвитой, уыцы бынӕттӕ нын кӕнын хъӕуы, уыцы бынӕттыл дзурын хъӕуы. Ис нӕм замманай амбулатори, уымӕн дӕр йӕ куыст может, махӕй нӕ зонӕм, фӕлӕ кӕд раст кусы, фӕлӕ адӕм хъаст кӕнынц, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы цыдӕр гӕнӕнтӕ сӕ бон уыцы амбулаторийы райсӕн нӕу ӕмӕ сӕ цӕуын хъӕуы Беслӕнмӕ. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ гӕнӕнтӕ ис, дынджыр амбулатори, хорз амбулатори алцӕмӕй дӕр ӕххӕст у, фӕлӕ куыст та дзы нӕ цӕуы, уый дӕр тынг ахсджиаг фарста у. Йӕ хӕтӕлтӕ ивд цӕуынц ӕмӕ фӕндӕгтӕ кӕнын хъӕуы, фӕндӕгтӕ тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Уӕдӕ сыхты рухс дӕр уадзын хъӕуы, иуылдӕр архайӕм, иуылдӕр кусӕм, уый дӕр тынг ахсджиаг фарста у. Сыхтӕ сты даргъмӕ, ӕнӕ рухсӕй иуылдӕр дзурын хъӕуы. Таймураз, иугӕр нӕм саккаг кодтай, уӕд ма дӕ ӕндӕр фарстатӕй дӕр афӕрсон. Ӕрӕджы сфидар кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты номхыгъд. Ӕнӕмӕнг Ольгинскӕ дӕр иувӕрсты нӕ баззадаид, иувӕрсты нӕ ацыдаид уыцы хабар. Уыцы ӕххуысгӕнджытимӕ та ӕмгуыст кӕнут, стӕй уын цы пайда сты? Ой, нӕ хъӕуы Ёсы Тӕтӕраты лӕппу Вадим ёй Ёсы бынат ӕрлӕууыдис. Кусӕм тынг лымӕн кусӕм, амбулаторийы фарста дӕр систам ӕмӕ ныффыстам писмо иумӕйагӕй. Амбулаторимӕ дӕр бацыдыстӕм, уый дӕр бафарстам, куыд хуыздӕр у, цӕмӕй кусат, уыдоны ныхӕстӕй дӕр ныффыстам. Уӕдӕ районы мед хабӕртты сӕрлӕууӕг чи у, Борис Михайлович, уыимӕ дӕр ныхас кодтам. Уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ скодтам писмо ӕмӕ йӕ балӕвӕрдтам, цӕмӕй иумӕйаг нын куыст у. Уӕдӕ уыцы уынджы цырагъы тыххӕй дӕр уый дӕр уыцы писмо дӕр иумӕйагыл бадӕм, мӕнӕ бон райсом уый дӕр бадыдыстӕм, цӕмӕй нӕм иумӕ дӕр фӕкӕсой. Уый тыххӕй дӕр ну нӕ куыст иумӕ цӕуы, ӕмхъуыды стӕм. Иу дзырдӕй ӕмгуыстадӕй разы дӕ. Ӕмӕ афӕрсон ма дӕ Мамсыраты Хаджумары хӕдзарӕй дӕр. Ивгъуыд аз йӕ хӕдзар ӕркӕсинаг уавӕры уыд ӕмӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй уыцы фарста аиуварс кодтат. Ныр та цы уавӕры ис, стӕй йӕм йӕ цӕст чи дары? Ныр гыццылӕн базылдыстӕм фарон уыцы хӕдзармӕ ӕмӕ афтӕ куыд уыди, куыд ӕм базылдыстӕм, афтӕмӕй йӕ сыхгӕдтам, ӕртӕккӕ афтӕ у. Валерик нын, Къубалты Валерик нын ныфс бавӕрдта, ссардзӕн адӕймаг, цӕмӕй йӕм зила, цӕмӕй йӕм кӕса, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цы ныфсмӕ дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Йер нын ӕй чи бацалцӕг кодта, уыдон дӕр нын ныфс ӕвӕрынц, уалдзӕджы рӕстӕг ма дзы цы кусинӕгтӕ, уыдон дӕр ма ногӕй бавналдзыстӕм, зӕгъгӕ, уымӕй дӕр ма фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй йӕ куыд ӕмбӕлы, сплан кӕнӕм райсомы бон, цӕмӕй уырдӕм сывӕллонӕн йӕ бон ӕрбацӕуӕн уа ӕмӕ фенӕн уа йӕ Хаджумары истори, йӕ цард куыд уыди, уыдон цӕмӕй фенӕн уа. 15 сентябры йӕ гуырӕн бон-бонмӕ куы ӕрбахуыдтам адӕм, уӕд нын Национальный музейы Валерик, Къубалты Валерик уыимӕ баныхас кодтам, мӕ нын музей ӕрластой йӕ дзаумӕттӕ, бирӕ дзаумӕттӕ ӕрластой, къамтӕ, алыхуызон ӕгънӕджытӕ ӕмӕ Йодон ом сывӕрдтой ӕмӕ сӕм адӕм бацыдысты, федтой сӕ, фӕлӕ сӕ изӕрӕй фӕстӕмӕ аластой. Ӕмӕ мӕ йод скъоладзаутӕ дӕр фарстой, кӕд сӕ фенӕм, кӕд ӕрбацӕуӕм, цӕмӕй мах дӕр лӕмбынӕг зонӕм ёс хабӕрттӕ, зӕгъгӕ. Мӕ йол архайӕм, цӕмӕй райсом бон уырдӕм скъоладзаутӕ цӕуой, сывӕллӕттӕ цӕуой ӕмӕ уыной. Ӕнӕмӕнг хорз хъуыды у, бантысӕд уын. Мах та дын зӕгъӕм бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай. Дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм. Адӕмы цӕст кӕуыл ӕрхӕцыд, ахӕм кадртӕ абон апарахат сты социалон хызӕгты. Уалдзӕджы ралӕудыл йӕхирдыгонау сбӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы карджын цӕрджытӕй иу. Бавдӕлд ӕмӕ уынгты тезгъо кӕнгӕйӕ, ӕваст фемдзаст иу бандонмӕ. Цы дзы рауад, уымӕ ма бакӕсут. Фитнес-зал хъӕуы, кӕд ӕмӕ йӕ йе нӕниздзинад фӕфидар кӕнынмӕ ницы хъыгдары. Тынг раст бакодта, уӕллӕй. Бирӕ фӕсивӕдӕн фӕзминаг, чи йӕ федта, уыдоныл дисы бафтыдысты. Карджын уӕвгӕйӕ ахӕм тыхы хицау бирӕтӕ нӕ разынынц. Социалон хызӕгтӕ комментаритӕй байдзаг сты. Иууылдӕр куывтой ацы дедуйы цӕрӕнбонӕн. Чи йӕ дӕнцӕгӕн хаста суанг кӕстӕртӕн дӕр, чи та йӕ нӕ рагфыдӕлтимӕ барста. Уыдон дӕр, дам, ахӕм тыхджын ӕмӕ хъаруджын уыдысты. Хуссар Ирыстоны телеуынынадыл ӕххӕст кӕны 35 азы. Уыцы мгъуыдмӕ йын бантыст адӕмы зӕрдӕтӕ рӕстдзинадӕй балхӕнын. Стыр куыст кодта Гуырдзыстонимӕ баст цауты рӕстӕг дӕр. Фӕлтӕрджын журналисттӕ та се сфӕлдыстадон курдиат не вгъау кӕнынц кӕстӕртӕн дӕр. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы дарддӕр дӕр стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фӕлӕ мах дӕр фӕстейы зайын нӕ фӕнды. Нӕ амонджытӕ ӕмӕ уацхӕсджытӕ ӕрвылбон дӕр кусынц, цӕмӕй сымахӕн, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн цӕттӕ кӕнӕм ахсджиаг ӕмӕ цымыдисаг равдыстытӕ. Зӕгъӕм, райсом программӕ Комӕй-коммӕ-йы дзурдзысты ахсджиаг темӕйыл. Цавӕрыл, уый та нын зӕгъдзӕн программӕйы амонӕг Гуыбаты Людӕ йӕхӕдӕг. Табуафси, Людӕ, рахиз-ма нӕм. Дӕ изӕр хорз, Берта. Дӕ изӕр хорз. Цы ӕрмӕг ӕрцӕттӕ кодтай нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн? Райсом мах дзурдзыстӕм хъӕуты хъӕддаг сырдтӕ кӕй тыхсын кӕнынц, йе уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр та тугдзых бирӕгътӕ, хъӕддаг куыйтӕ, ома шакалтӕ кӕй хонӕм, уыдон, рувӕстӕ, ӕрсытӕ. Иннӕтӕ бынтон афтӕ тынг нӕ тыхсын кӕнынц, фӕлӕ уыдоныл дӕр нӕ цӕст ахӕсдзыстӕм. Ацы темӕ куыд равзӕрстай, ахсджиаг дӕм цӕмӕ фӕкаст, стӕй йыл куыд бакуыстай? Куыд, куы зӕгъӕм, уӕд канд ыл нӕ куыстон, фӕлӕ не сфӕлдыстадон къорд, нӕ къорд комӕй-комӕйыл чи кусы, уыцы уацхӕсджытимӕ. Ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстам? Ер нӕ уый нӕ телекомпани йе ргом тынг здахы хъӕуты цардмӕ. Нӕ? Уый ӕрмӕст комӕй-комӕй нӕ фӕдзурӕм, фӕлӕ нӕ иннӕ программӕты дӕр, фӕрдгуыты, сымах информацион службӕ дӕр йӕ хъус дары уыцы темӕмӕ. Ӕмӕ ӕркастыстӕм, нӕ уый ма бынтон ӕргомӕй цӕуыл не рдзырдтам ӕмӕ бӕстонӕй уыцы хабӕрттӕм. Ер фӕстаг рӕстӕг нӕм цалдӕр хатты хъаст ӕрбацыди горӕтгӕрон районӕй, ома, дам, адӕмы бирӕгътӕ сӕр нӕ уадзынц, канд бирӕгътӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы хъӕддаг куыйты кой дӕр уыди. Ӕмӕ бавдӕлыстӕм, ӕмӕ ӕрзылдыстӕм иннӕ районтыл дӕр, хохрӕбын ӕмӕ хъӕдрӕбын цы цӕрджытӕ ис, уыдоныл. Мӕ куыд сбӕрӕг и, афтӕмӕй ма раздӕр дӕр бӕрӕг уыди, бирӕ хъӕуты ӕмӕ бирӕ цӕрджыты тыхсын кӕны уыцы фарста, ӕмӕ йыл райсом мах ӕрдзурынмӕ хъавӕм цӕй аххосӕй. Фӕфылдӕр сты бирӕгътӕ цӕгӕйдӕр ӕви нӕ, ӕрсытӕ адӕмы бырсынц ӕви нӕ, стӕй цӕй аххосӕй цӕуы уыцы хъуыддаг, йе уый раиртасыныл бацархайдзыстӕм райсом нӕ программӕйы. Ер цӕмӕ равзӕрстат, зӕгъгӕ, куы ма фӕныхас кӕнӕм, уӕд иу ахӕм цау ӕрлӕууыди мӕ зӕрдыл. Адӕмимӕ куы фӕныхас кӕнӕм, ныртӕккӕ куыд у хъӕуы цард, кӕрчытӕ дарут, фыстӕ дарут ма афтӕ дарддӕр. Мӕнӕн бирӕтӕ фӕзӕгъынц афтӕ, кӕрчыты дарыны фадат нӕм нӕй, уымӕн мӕнӕ сӕ рувӕстӕ хӕрынц, зӕгъгӕ. Иннӕ ран иу сылгоймаг загъта, ссыдтӕн уӕлмӕрдмӕ мӕ фырты бабӕрӕг кӕнынмӕ ӕмӕ, дам, дзы арсы фӕдтӕ федтон, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы хабӕрттӕ мах бафтыдтам кӕрӕдзимӕ, абарстам сӕ ӕмӕ сфӕнд кодтам уыцы хъуыддагыл бӕлвырддӕр аныхас кӕнын. Ис ахӕм дӕнцӕгтӕ, ӕмӕ адӕм хъаст кӕнынц, франктӕ сӕ бахъыгдардтой, зӕгъгӕ. Афтӕ дӕр вӕййы. Ермах амӕй размӕ уыдыстӕм Ӕрӕфы районы Стыр Дыгуры ӕмӕ сӕ бафарстам, хъӕдрӕбын нӕ цӕрынц, хохрӕбын, ӕмӕ уӕ сырдтӕ тыхсын кӕнынц ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Уӕ фосон хъыгдарынц ӕви нӕ? Ӕмӕ йӕ бӕлвырд сӕхӕдӕг нӕ загътой, чи сӕ хъыгдары, сырдтӕй уый, фӕлӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, фыранк у. Ныр ӕй афтӕмӕй уынгӕ нӕ фӕкодтой. О, йӕ цӕстыл куы фӕхӕцид, дзырдӕн зӕгъӕм, кӕнӕ та уӕд фӕдтӕм ӕркӕсын хъуыди ӕмӕ уӕд цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый нӕ фембарынц, кӕнӕ йӕ къам сисмӕ цӕуӕд зоологтӕм ма, ахуыргонд адӕммӕ арвит, нӕ, кӕнӕ та исты сбӕрӕг кӕ. Ӕмӕ уӕд бӕлвырддӕр зӕгъӕн уыдаид, чи уыди, стӕй фосы куыд ныттонынц ӕмӕ куыд бахӕрынц, уымӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕййы, цы сырд бабӕрӕг кодта, уыцы хъӕуы цӕрджыты еумӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уый франк сӕ бахъыгдардта ӕви нӕ, уый мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ райсом сбӕрӕг уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Рафы районӕй дӕр нӕм кӕй ӕрбацӕудзысты еумӕ. Фӕхуыдтам та цуанӕтты хӕдзарады минӕвӕртты куыд Рафы районӕй дӕр, афтӕ нӕ республикӕйы сӕйраг куыстуатӕй. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл. Стӕй ма махмӕ кусдзӕн комкоммӕ бастдзинады телефон. Адӕмӕн сӕ бон уыдзӕни сӕ фарстытӕ раттын, уымӕн ӕмӕ дзуапп чи дӕтдзӕн сӕ фарстӕн, уыдон сты сӕрмагондӕй уыцы хъуыддагыл чи кусы ӕмӕ чи архайы, уыдон. Ӕмӕ сӕ курдиӕттӕ дӕр сӕ бон зӕгъын уыдзӕни, разы цӕмӕй сты ӕмӕ цӕмӕй не сты, уый тыххӕй дӕр сӕ бон зӕгъын уыдзӕни. Иудзырдӕй, ма ба ма фӕтӕрсӕнт ӕрбадзурын ӕмӕ-иу зӕгъӕнт сӕ фарстытӕ. Иу ахӕм хъуыддаг ма вӕййы Бертӕ, фӕнды мӕ уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ кӕд раздӕр нӕ программӕ комӕй-комӕй дзырдтам сӕрмагондӕй иу хъӕуы кӕнӕ иу районы тыххӕй, уӕд ныр дзурдзыстӕм иу риссаг фарста цавӕр хъӕуты тыхсын кӕны йӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ-иу гӕнӕн уыди афтӕ, ӕмӕ адӕм кӕмдӕр ӕфсӕрмы кодтой ӕрбадзурын дӕр, миййаг нӕ нӕ хъӕуыхицау мын мӕ хъӕлӕс куы базона, зӕгъгӕ, мах ӕй куыд ӕмбарӕм, афтӕ нӕ. Ӕмӕ-иу уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕр ӕфсӕрмӕ кодтой, кӕмдӕр тӕрсгӕ, фӕлӕ иугӕр хъӕуы цӕрджытӕн риссаг фарстатӕ и, ӕмӕ сӕ мах нӕхимӕ уыцы бӕрнондзинад дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уыцы фӕндон райстам нӕхимӕ сын сӕ зындзинад куыддӕр фенцондӕр кӕнӕм, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаджы ӕфсӕрмы дӕр нӕ хъӕуы, тӕрсын дӕр дзы нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ риссаг фарстайыл дзургӕ куы нӕ кӕнай ӕмӕ дӕ цы тыхсын кӕны, уый куы нӕ сдзурай, куы нӕ йӕ суадзай уӕлӕмӕ, уӕд дын дӕ хъуыддаг ӕмӕ дӕ риссаг фарстайы тыххӕй дӕр ничи базондзӕн. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы дзурын. Ӕмӕ райсом ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм адӕммӕ. Мах дӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, бирӕгътӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕддаг сырдтӕй дӕ уазджытӕ кӕй нӕ фӕтӕрсдзысты, стӕй дӕм цӕрджытӕ дӕр кӕй дзурдзысты. Цымыдисаг программӕ дын рауайдзӕн. Мах та фембӕлдзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Адӕммӕ диссаг чи кӕсы, ахӕм хабарӕй райдайдзыстӕм нӕ равдысты дыккаг хай. Хӕссы уырыссаг мыггаг, фӕлӕ у ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Стӕй ахӕм зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ йӕ дӕсны куыстӕй сабиты сразӕнгард кӕны мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Уыдон ӕй бауарзынц ӕмӕ свӕййынц, национ культурӕ дарддӕр чи ахӕсдзӕн, ахӕм фӕсивӕд. Уыцы фӕзминаг ахуыргӕнӕг у Наталья Квашнина. Уырыссаг мыггаг хӕсгӕйӕ, ирон ӕвзагыл ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуырдзауты. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Натальяйы урочытӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ сӕхи цӕстӕй федтой, дӕ куыст куы уарзай, уӕд ыл сывӕллӕттӕ дӕр ӕнувыд вӕййынц. Наталья Квашнинайӕн ирон ӕвзаг сси мадӕлон ӕвзагӕй адджындӕр. Йӕ урокты дӕр архайы сабиты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыр кӕнынмӕ разӕнгард кӕныныл. Алы урокмӕ дӕр йӕхи бӕстон ӕмӕ зӕрдиагӕй бацӕттӕ кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕмӕй ӕнтыстджын рауайа ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты сцымыдис кӕна, уый тыххӕй сын ӕппынӕдзух чингуытӕй ахизгӕйӕ бацӕттӕ кӕны уӕлӕмхасӕн ӕрмӕджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма чингуытимӕ архайгӕйӕ, ӕрмӕст чиныгимӕ архайгӕйӕ сывӕллӕттӕн сӕ цымыдисдзинад фесӕфы. Ӕмӕ сын ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы ӕппынӕдзух ӕндӕр куысты хуызтӕ дӕр. Фылдӕр сын ме ргом здахын дзургӕ ныхасы рӕзтмӕ, сӕ аив дзырды рӕсугъддзинадыл, хъӕздыгдзинадыл. Сывӕллӕттимӕ кусын Наталья бирӕ уарзы. Йӕ уроктӕм се ппӕт дӕр фӕцӕуынц зӕрдӕрайгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ зонынц, сӕ алы урок дӕр уыдзӕн цымыдисаг ӕмӕ алывӕрсыг. Наталья канд урокты нӕ архайы йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕмӕ уарзондзинад гуырын кӕныныл, фӕлӕ ма фӕсурокты дӕр ахоны сӕ театр ӕмӕ музейтӕм. Ӕз уарзын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы уроктӕ. Уыдон мын бауарзын кодта мӕ ахуыргӕнӕг Наталья Константиновна. Рагфыдӕлтӕ ерынмӕ цы хабӕрттӕ рцыдис, уыдон кой нын ракӕны ӕмӕ йӕ уроктӕ вӕййынц тынг цымыдисаг. Мах иууылдӕр уарзӕм нӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ йын тынг ӕмӕ йын стыр бузныг стӕм. Йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ Наталья не стырдӕр бӕллицтӕй иу уыд йӕ цард скъолаимӕ сбӕттын. Уӕлдай ӕнувыд та уыд ирон ӕвзагыл. Нӕ фарсмӕ цардис дыууӕ куырыхон зӕронды, мӕ мады фыд Олысаты Гадӕгко ӕмӕ мӕ мады мад Мысойты Надя. Мӕ уыдон тынг диссаджы зӕрӕдтӕ уыдысты, хӕр бирӕ зыдтой аргъӕуттӕ дӕр, таурӕгътӕ дӕр ӕмӕ уыдонмӕ хъусгӕйӕ. Стод Ирыстон бирӕгъзӕнгтӕ у диссаджы рӕсугъд хъӕу. Цӕры дзы зӕрдӕхӕлар, цӕстуарзон адӕм. Иууылдӕр дзурынц иронау. Мах дӕр уыдонимӕ дзырдтам иронау. Хӕдзар, куыд загътон раздӕр, хӕдзар дӕр дзырдтам иронау. Ӕмӕ йӕ зындӕр ӕвзагыл куы сдзырдтаин, уӕд уый диссаг уыдаид. Скъолайы фӕстӕ Наталья бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдиан кълӕсты ахуыргӕнджыты факультетмӕ. Уый фӕстӕ кусын райдыдта йӕ райгуырӕн хъӕу Бирӕгъзӕнджы скъолайы. 1996 азы та йын фадат фӕцис Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы кусынӕн. Уӕдӕй абонмӕ йӕхи равдыста куыд бӕрнон ӕмӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг кусӕг. Куы цыди, уӕд нын уыди директор Ольга Захаровна, Дзгойтӕй уыди. Ӕмӕ мӕм фӕдзырдта ӕмӕ мын афтӕ: Людӕ, иу чызг нӕм ӕрбацыди, рауай ма ме иумӕ райсӕм, зӕгъгӕ, йӕ мыггаг уырыссаг у, мӕ йыл гуырысхо кӕнын, мыййаг куы ницы зона, зӕгъгӕ. Омӕ зӕгъын, хорз, ссыдыстӕм иумӕ, кабинеты бадӕм, директорӕн дзуаппытӕ, ну, фарст йӕм дӕтты, уый дӕр дзуапп дӕтты, мӕ та мӕм ӕрбакӕсы директор, мӕнӕ дзӕбӕх дзуры иронау, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй нӕм райдыдта кусын. Дыууын ӕртӕ азмӕ Наталья йӕ равзӕрст дӕсныйадыл иу хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта. Абон йӕ цард ӕнӕ скъолайӕ йӕ цӕстытыл уайгӕ дӕр нӕ кӕны. Йӕ хуыздӕр хӕрзиуӕгыл та нымайы йӕ ахуырдзауты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим. Ахӕм хабӕрттӕ. Уӕвгӕ, социалон хызӕгты зынгӕ сарӕхсты иронау ӕмдзӕвгӕтӕ хуыздӕр бакӕсыны алыхуызон ӕркастытӕ. Уӕдӕ ӕхсызгон вӕййы ӕнӕуи дӕр йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн аив ирон ныхас чи равӕры йӕ аккаунты, уыдоны видеоӕрмӕджытӕм кӕсын. Курдиатджын фӕсивӕдӕй цух никуы ййӕфтам, раст куы зӕгъӕм, уӕд. Абон дӕр та сывӕллӕтты ӕмӕ ӕрыгӕтты сфӕлдыстады рӕзты центр Заря-йы сарӕзтой республикон ӕркаст Ирон аив дзырды дӕсны. Йӕ амидингӕнӕг у республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Мадзалы сӕйраг нысан у скъоладзауты ирон литературӕмӕ ӕмхиц кӕнын. Ацы аз та ма ӕркаст сбастой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеимӕ. Архайджытӕн радтой ахӕм хӕслӕвӕрд, цы уацмыстӕ кастысты, уыдон хъуамӕ баст уыдаиккой Къоста нӕ кад ӕмӕ нӕ намыс зӕгъгӕ темӕимӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕркасты республикон къӕпхӕны архайдтой дыууын иу скъоладзауы, ӕстӕм, иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ, муниципалон къӕпхӕнты чи рамбылдта, ахӕмтӕ. Ацы хатт дӕр та хуыздӕрты сбӕрӕг кодтой дыууӕ номинацимӕ гӕсгӕ. Иутӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, иннӕтӕ та прозӕйы скъуыддзӕгтӕ. Ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой куыд Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ Къостайыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Ис дыууӕ номинацийыл ӕвдисынц архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад, уый прозӕйы фыст уацмысы хуыздӕр бакаст ӕмӕ поэтикон уацмысы хуыздӕр бакаст. Аргъ сын кӕнынц нӕ жюрийы уӕнгтӕ, ныффидар сӕм кодтам министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм абон. Хорзӕхгонд та ӕрцӕудзысты фынддӕсӕм майы ирон ӕвзагмӕ литературой бӕрӕгбоны сарӕзтам сӕрмагонд мадзал ӕмӕ уыцы мадзалы сӕ схорзӕх кӕндзыстӕм нӕ уӕлахиздзауты. Хетӕгкаты Къоста у фыццаг аив ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг. Ӕмӕ ӕз тынг уарзын йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, йӕ прозӕтӕ ӕмӕ ахӕм ӕркастытӕ тынг хорз сты, уымӕн ӕмӕ ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты уарзын ӕмӕ кад кӕнын ирон ӕвзагӕн, ирон поэттӕн. Уӕллӕй, диссаджы лӕвар мын акодтой нӕ уацхӕсджытӕ абон. Цӕмӕй йӕ зыдтон, ӕмӕ мын ме фсымӕр эфиры рӕстӕг Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй дзурдзӕн. Уӕвгӕ та кӕмӕ нӕ дзурынц, иу ӕмдзӕвгӕ ма йӕм кӕй аззад, цӕй, нӕ режиссеры фӕндыл ӕз дӕр дыууӕ нал зӕгъын ӕмӕ Алиханмӕ бакӕсӕм. Уый абон ӕмӕ сомбонӕн куыста. Мӕ Иры фидӕн бацыдис йӕ хуызы. Мӕ хурыскаст, мӕ хурныгуылд Къоста. Амбылдтай Алихан. Нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд ма сӕ арӕхстдзинад абон ӕвдыстой ӕндӕр жанры дӕр. Хӕдахуыр театралон къордтӕ аивадон тохы бацыдысты сценӕйыл. Фестиваль Амыраны рухс ӕртыккӕгӕм хатт сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы алы районты сфӕлдыстадон къордтӕ. Спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ хӕдахуыр артисттӕ равдыстой ирон ӕвзагыл. Аразджыты сӕйрагдӕр хӕс уыд ӕвзонг артистты театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ базонгӕ кӕнын. Мадзал бабастой ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы гуырӕн бонимӕ. Аивадон цау сарӕзтой республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр Амыран-ы минӕвӕрттӕ. Мӕ цӕхӕрцӕстӕм кусӕг Брытъиаты Феликс йӕхӕдӕг дӕр актерыл ахуыр кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕм цымыдисаг фӕкаст фестивалы тыххӕй мӕнӕ ацы ӕрмӕг сисын. Ӕлдаттаты Алымбегыл цӕуы 10 азы, цыппар дзы архайы театралон хӕдахуыр къорды. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, райгуырд Бруты, ахуыр та кӕны Беслӕны. Фестиваль Амыраны рухс архайы дыууӕ скъолайы номӕй, йӕхи бацӕттӕ кодта бӕстонӕй. Иу уысмӕ уыди карк ӕмӕ мӕнӕ куыдз. Ӕз дӕн куыдз ӕмӕ карк чи у, уый-иу хуымы смидӕг и ӕмӕ-иу хуымты фӕуӕле кодта. Стӕй мӕн та атезгъо кӕнын кодта, фӕсайдта-иу мӕ ӕмӕ-иу йӕ цъиуты бауагъта ӕмӕ-иу сӕ уыдон схъуын кодтой. Ӕмӕ нана чи, уый мын мӕ хъус ралыг кодта ӕмӕ мӕ къуырма куыдз фӕхуыдта. Амыраны рухс тӕмӕн ссыгъд алы районы минӕвары цӕсгомыл дӕр, сты сӕ тӕккӕ курдиатджындӕртӕ. Конкурсы фыццаг къӕпхӕны ӕнтыстджынӕй бацархайдта Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы театралон студи. Бацӕттӕ кодтам Цомартаты Изӕтбеджы роман «Зынгхуыст баллистӕйӕ» скъуыддзагмӕ бацахстам фыццаг бынат. Бацӕттӕ кодтам сывӕллӕттӕн ирон ӕргъау, аргъау райдиан кълӕсты кары сывӕллӕттӕн. Зӕронд узын йӕхицӕн куыд агуырдта мад, уый уыцы къӕпхӕны дӕр бацахстам фыццаг бынат. Стӕй уӕд бацӕттӕ кодтам прозӕ, кӕцыран бацӕттӕ кодтам Фӕрниаты Дзибусы Фӕрниаты Дзибусы новеллӕ Къостайӕ скъуыддзаг радзырдта Габуты Алан иондӕсӕм къласы ахуырдзау, уый дӕр бацахста фыццаг бынат. Ӕркаст Амыраны рухс фӕхӕццӕ кӕны йӕ кӕронмӕ. Республикӕйы йӕ сарӕзтой ӕртыккаг хатт. Ууыл бакуыстой фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театры минӕвӕрттӕ. Уый размӕ къуыри уыдыстӕм нӕ республикӕйы алы районы. Сӕхи дзы уӕлдай ахъаззагдӕрӕй чи равдыста, уыдон абон ӕрцыдысты горӕтмӕ сӕ аивад ӕвдисынмӕ. Аргъ сын кӕнынц нӕ республикӕйы театралон аивады дӕснытӕ. Азӕй-азмӕ нӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Зӕрдиагӕй архайынц ацы фестивалы ӕмӕ мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр ницы хъӕуы, ууыл цин кӕнӕм. Цин кӕнынц сывӕллӕттӕ дӕр. Конкурсы руаджы базонгӕ вӕййынц се мгӕрттимӕ районтӕй, равдисынц сӕ курдиат. Вӕййы, цӕмӕй ахудӕм истӕуыл, исты афтӕ ничи, ну, искуыдтӕй не скӕны, фӕлӕ исты худӕг ныхас зӕгъы. Уарзын ӕз репетицитӕ, вӕййы дзы худӕг ныхӕстӕ дӕр исчи акӕны. Ӕз урокты фӕстӕ бацӕуын, ахудӕм, репетици дӕр дзӕбӕх скӕнӕм, Под конец та уже ӕрбацӕуӕм, кӕдӕм нӕ хъӕудзӕн, уырдӕм уже уым срепетици кӕнӕм дзаумӕттимӕ, мӕнӕ декорацитимӕ. Декорацитӕ амӕй-ай хуыздӕр, уӕлӕдарӕсмӕ дӕр уӕдӕ сӕрмагонд цӕстӕнгас, репертуар алывӕрсыг, инсценировкӕтӕ ӕвӕрд сты ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл, хатгай афтӕ рауайы ӕмӕ ӕвзонг актертӕ рынчын дӕр фӕвӕййынц. Алы аз дӕр нӕм вӕййы карантин ӕмӕ тӕккӕ дӕр фестивалы агъоммӕ сыхгӕдтой Алайнаг гимназ дӕр. Ӕмӕ тынг зын уыди уыцы уавӕрты аргъау фӕстӕмӕ ногӕй ӕвӕрын. Абон та бынтон диссаг рауади нӕ хабар. Нӕ сывӕллӕттӕй иу фӕрынчын ис ногӕй та. Дыккаг рынчынӕй ӕрбацыд, мысты роль чи хъазы, уый рынчынӕй фӕхъазыдис, чызджы роль рынчынӕй фӕхъазыдис. Уӕдӕ мады роль дӕр аивтам, мӕ ӕндӕр сывӕллон хъазыди. Ахӕм уавӕрты архайдтам. Жюрийы уӕнгтӕ сты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы кусджытӕ ӕмӕ Амыраны фӕлтӕрдджын актертӕ. Амыраны фӕсивӕд дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр архайынц ирон ӕвзаг цӕмӕй ма фесӕфа, ирон ӕвзаг цӕмӕй дарддӕр хӕццӕ кӕна ӕмӕ Ирыстон тыхджынӕй тыхджындӕр ӕмӕ бӕллиццагӕй бӕллиццагдӕр цӕмӕй кӕна, ууыл. Сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй архайынц алы эпизоды дӕр. Аразджыты сӕйрагдӕр хӕс у ӕвзонг артистты ирон драматургиимӕ ӕмӕ ирон театралон традицитимӕ зонгӕ кӕнын. Уӕлдай ӕхсызгон нын уый у, ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕмӕ нӕ ауӕхӕн театралон фестивальтӕ нӕ уыди, ӕмӕ Амыранӕн стыр бузныг, кӕй йыл бацархайдтой, алы аз дӕр ӕй мӕнӕ афтӕ рӕсугъдӕй куыд хӕссынц, кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Сывӕллӕтты национ театрты республикон фестиваль Амыраны рухс архайдтой 100 къордӕй фылдӕр. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕхсӕз номинацийы: драмон спектакль, ирон аргъау, аив кӕсынӕй, эстрадон-сатирикон миниатюрӕ, фольклорон ӕвӕрдтытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон эксперимент. Кӕронбӕттӕнмӕ рацыдысты хуыздӕртӕ. Финалы мадзӕлттӕ цыдысты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон галуаны. Мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн хӕссын ӕмӕ цӕхӕрцӕст актерты ног нӕмттӕ рӕхджы рабӕрӕг уыдзысты. Брытъиаты Феликс, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕлӕрвтӕй хабӕрттӕ. Дыууынӕм мартъийы бон ӕмӕ хсӕв сӕмхуызон вӕййынц сӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Хур арвы цъӕхы фӕзуаты хуссарӕй ахизы цӕгатырдӕм. Фӕззӕджы ацы астрономион фӕзынды рӕстӕг та нӕ сыхаг стъалыйӕн йӕ балц иннӕрдӕм вӕййы. Афӕдзы дӕргъы ахӕм бонтӕ вӕййы дыууӕ, уалдзӕг ӕмӕ фӕззӕджы. Абоны бон адӕмы хсӕн нымад у уалдзӕджы ӕцӕг райдианыл. Хур, дам, йӕ тыхы бацӕуы ӕмӕ зӕххы къори ӕххӕстӕй райдайы йӕ хъарм тынтӕй рӕвдауын. Зымӕгӕн йӕ фӕстаг бонтӕ ӕрхӕццӕ вӕййынц. Кӕд ма хатгай дыууынӕм мартъийы фӕстӕ мит дӕр рауары, уӕддӕр уыйас уазал нал вӕййы. Ӕрдз райхъал вӕййы йӕ тарф фынӕйӕ. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ уалдзӕг ӕрцӕуы зӕххы къорийы цӕгатварсмӕ. Хуссар ӕрдӕгкъорийы та ацы бонӕй фӕстӕмӕ райдайы ӕцӕг фӕззӕг. Уӕвгӕ, канд уӕлӕрвты бӕрӕгбон нӕу абон, фӕлӕ ма нӕ планетӕйы дӕр. Сфидар ӕй кодтой 1975 азы Иугонд Нациты Организацийы хъӕппӕрисӕй. Бӕтгӕ дӕр ӕй барӕй бакодтой, бон ӕмӕ хсӕв куы сӕмхуызон вӕййынц, уыимӕ. Уӕд, дам, ӕрдз фӕивы. Боны бындурӕвӕрӕгыл нымад у америкаг ӕхсӕнадон архайӕг Джон Мортон. Суанг 1840 азы уый расидт стыр куыст бакӕнынмӕ, зӕхх цъӕх фӕлыстӕй саив кӕнынӕн. Фӕстӕдӕр йӕхицӕн йӕ фӕнд йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыдис, ӕмӕ йӕ хъӕппӕрис апарахат кодта ӕгас дунейыл. Зӕххы бонӕй уӕдӕй нырмӕ рауад ӕцӕг граждайнаг змӕлд. Ӕрвылаз ын йӕ фӕлгӕты саразынц алыхуызон мадзӕлттӕ, куыд экологон ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕнынадон, афтӕ сабырдзинад тауӕг дӕр. Уыцы нысанимӕ йӕ бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы дӕр. Чи куыд сӕрӕн у, афтӕ свӕййы алыхуызон равдыстытӕ, паддзахадон конференцитӕ ӕмӕ бирӕ ӕрдзӕфснайӕн мадзӕлтты амидингӕнӕг. Уӕлӕй зӕххы къорийыл балцытӕй хуыздӕр ма цы ис, уӕлдайдӕр ныртӕккӕ цы нывтӕ федтат, уымӕ гӕсгӕ. Ууыл рагацау ахъуыды кодтой Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндӕгты хӕдзарады дӕр. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны бӕлццӕттӕн фадат фӕуыдзӕн Сау денджызы былгӕрӕттӕ бабӕрӕг кӕнынӕн. Уырдӕм сӕ аскъӕфдзысты уӕлӕмхасӕн поездтӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ бӕлццӕтты нымӕц ахӕм дӕргъвӕтин улӕфӕн бонты зынгӕ фӕфылдӕр вӕййы. Бирӕтӕ дзы уыцы рӕстӕгмӕ сӕхицӕн снысан кӕнынц цыбыр ӕмгъуыдмӕ сӕ куыст фӕуадзын дӕр. Афтӕ зӕгъӕм, 679 номыримӕ цӕуӕг поезд Дзӕуджыхъӕуӕй Адлермӕ уӕлӕмхасӕн хуызы арӕзт уыдзӕн ӕртынӕм апрелы ӕмӕ дӕсӕм майы. Адлерӕй та 680 поезд иннӕ бонтӕй дарддӕр фӕстӕмӕ здӕхдзӕн фыццӕгӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм майы. Билеттӕ сӕм балхӕнӕн ис ныртӕккӕ дӕр ӕфсӕнвӕндаджы кассӕты. Уырдӕм цӕуынмӕ чи зивӕг кӕна, уыдонӕн сӕ бон спайда кӕнын у хи хӕдзары интернетӕй кӕнӕ та суанг чырӕгон телефонӕй дӕр. Ӕмӕ ма райсом цы цӕудзӕн цымыдисагӕй республикӕйы, уый тыххӕй цыбырӕй. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад сараздзӕн кӕронбӕттӕны коллеги. Ивгъуыд азы куыстӕн скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Доклад бакӕсдзӕн министр Людмила Башарина. Куклатимӕ кусӕг артистты ӕппӕтадӕмон бон сбӕрӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны дӕр. Нарты кадджытӕм гӕсгӕ театр Сабийы сценӕйыл равдисдзысты спектакль Нарты сызгъӕрин фӕткъуы. Республикӕйы туризмы комитет бавдисдзӕн Цӕгат Ирыстоны туристон логотип. Йӕ сӕйраг нысан у Цӕгат Ирыстонӕн туристон регионы ном сфидар кӕнын. Равдыст балеты изӕры архайджытӕ фембӕлдзысты цӕгатирыстойнаг журналисттимӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Уӕрӕсейаг театры солисттӕ. Программӕ «Балеты изӕр» равдисдзысты дыууын дыккӕгӕм мартъийы Ирон театры. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕрӕй семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!